Hello, malɛ. Congratulations. Ci kuäär malɛ cuɔ̱ŋ kɛl akɔn. Thank you. Sarah malɛ. Ɛn ɛ ɣöö ɣän cuɔl dee raw. ألف مبروك للمعارضة، ألف مبروك، ألف مبروك. ألف مبروك للمعارضة. شايفين كيف ربنا بيقيف مع حق؟ ولسه ماشيين لقدام إن شاء الله. Oh my God, not now. Please, mi cia raan ɛ live, please don't call, please. Thank you. Malɛ, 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 malɛ. Jiön kɔn ni alf mabruk. Ko ci kuäär malɛ cɛ palɛ canɛ lath. Kɛ gua̱a̱th mi duŋ tit cɛ jɛ liŋ. Imagine mi ci kɔn kulɛ pal ɛlɔ̱ŋ wä kɔn kɛ pal ɛŋu mi dee tuɔɔk. Ala ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r dee gɔɔydɛ dee rɛ dit ɛlɔ̱ŋ. Let's keep praying. A kɔn wek a pal kɛ Kuoth la cuŋä kɛl a gua̱n cuŋä. Ɛ wa duɔ̱ɔ̱r cɛ riɛr lɔ̱ŋ na ka ni wurä. Oh my God, not now. Ɛn ta̱a̱ guamɛ la just to celebrate what is happening mi ci Kuoth a lät kä kɔn. Cäŋ kan di luaak Kuɔth la̱t, but community also come after God. Ba ŋa jakɔ ba muacɛ lɛ. Cia panaŋ mi yɛ dit kɛnɛ cie jiök ɣän kɛnɛ nɔ. Cia jɛ gani. Ɛn cuɔl yɔ la ɣöö pal. Sorry, ɛn cɛn mal, nowadays la ruac thok jalabni. Ko tɛ kɛ ma rɔsin ti go̱o̱r ba min ladä ba jɛ liŋ kɛn. Ko Kɛ yɛn diaal nɔ kɛ yɛn news ni kɛ thok Nuɔrä kä ci yɛn gua̱n news ni. But cä rɔɔdä mat ko̱rä da̱a̱n a tɛɛr kɛ nɛy ti la ji̱ kuur. So cä yɛ nɛr kɛ malɛ. Cä yɛ nɛr kɛ ciöt gua̱n kɛ gat kɛ yieen gɔaa rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Kä cä yɛ nɛr kɛ ciöt dhuaarä kɛ ciöt bo̱r cäär kɛ ciöt kua̱r. Kua̱r kɔ diaal ti ca ko̱r ca jɛ tɛr. Cä yɛ jiön ɣöö congratulation, alfu mabruk. Kä ŋotdä kɛ mi la̱thɛ ni Kuoth nhiam. Ŋotdä kɛ mi wä yɛn ko̱r la bɛ Kuoth la jɛ ja la̱thɛ nhiam kɛ bi kuäär malä bɛ ko̱run bɛ jɛ tɛr kä bɛ cuɔ̱ŋdan go̱o̱r yɛn bɛ ŋot kɛ mi käm jɛ yɛ. So bɛ jiön ɣöö mabruk. Ɛlɛ ɣöö ci nɛy ti ŋuan cikɛ jiɛn. My condolence. Bɛ jɛ puc. Ba thilɛ mi la lɛl kɛ. La ti diaal wec kak jɛ kɛ riɛm. A liak tɛ Kuoth ŋanɛ i̱ ben kɛ thikin kɛ thom la ɣöö duɔ̱r cärä kɛ bɛ lɔ̱ŋ. Ɛni thank you. Ana dair agul lekum alf mabruk li hakumat al muarada. Li hakuma bitaat muarada li shugul al nadif al amalu li SPLM IG. Ana mabsuta bekun jiddan, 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 jiddan. Hub wa ihtiram lekun. Kul al hub wal ihtiram lekun. So, dair agul lekun innu mahma kan hasal, al hak bi intasir. Wa mahma kan hasal, lazim nasalli wa lazim kaman nakhut Rabbana giddam, liannu al hak ha intasir mahma kan. Liannu nas al tabanin fi Junub Sudan, del kullu junubiyin bi sifa amma. Tabanin al lela wa gaidin yadfau taman bita zol wahid wala bita group mutkawwan. Al hukuma bita Janub da, di group mutkawwana, wa nas al biyaklu, nas al jebum tagil, nas alhamdulillah, Allah ma mugassir maam bil haram wala bil halal, al muhim humma biyaklu. Wa nihna baqi shab dafin taman bita akil bitahum. So ma hanabqa dahiya lil abad. Mahma hasal fi nihaya. So ana hina al lela agul shukran li Rabbi, liannu huwa simi sala bitana. Ya salam. Simi sala bitana. Oh, sorry guys, somebody just disturbing me. Ca ruacdan yar ya. So wiaa kɛ wä nhiam, cuɔmɔ rɔɔkun, a kɔn Kuoth ci bay. A kɔn Kuoth ci bay. Canɛ ŋot kɛ mi läth kɔn a lät. Tɛth lɔcdä kɛ min cia lat yɛn gaat lɔ̱kä ni ɣöö la yɛn ka kör. Kɛn mi̱eth diaal ti kɔn ti ba kɔn ben a dhɔran. Kä ci yɛn ka näk. Ba kä la wä lɛl mɛ ba lɛl kä mɛ mi wä gua̱a̱r wä ben. Ba da tɛm mi lät yɛn ɛ mi gɔaa mi nyoth yɛn wä bi kuäär malä bɛ dhil cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Shukran lanu intum ma gaidin taktulu nas al bitamsukum fil harib da. Fi nihaya hum abna Janub Sudan. Ana arif al yom, al lela wala bukra haiji yom hatamalu bem shi dairin tamalu. Iza intum ma kataltum da ahsan shi. Wa da shi Rabbana aslan biduru. Taktul rajil fi harib, iza kan ma mat hinaka, amsiku, badak shuf hatamal lahu shunu. Amin, a liak te kuäär malä, I'm very happy. La wee ci lɔc na bi tɛth ɛ wänikä, but mi tëë mi tɔt mi Kuoth ɛ nyuɔth yɛ bia Kuoth bia jɛ jiök ɛn wee ci lo̱c kɔ tɛth kɛ mi tɔt daanɛ ci lät kä kɔ. So jiök ɛn Kuoth ɛn wee thank you. Ci lɔcdä tɛth kɛ min gɔaa ci lät kä kɔ. Viva, viva, viva. Ayo, viva. Ɛn ciɛ raan ayo, ɛn raan dee in bo̱o̱r. But kɛ ca rɔ̱kiɛn mat la wee duɔ̱ɔ̱r ca kɛ lɛl mi. Ayo, viva. Kɛ kuäär malä bɛ kɔn naŋ nhiam. Canɛ ŋot kɛ mi kä kɔn kɛ support kɛ moral. Canɛ ŋot mi kä kɔn kɛ support kɛ jiɛp ni kɔn. Canɛ ŋot mi kä kɔn kɛ support kɛ pal. It's very important. Mɛ luɔ̱ŋ mɛ duelu, just do it. Kä canɛ jɛ lat gaat kɔn ɛn ɣöö tëë mial ɛ rɔɔdɛ ni mi go̱o̱r pal bi raan la nyuur duëël ɛmɛ gaat kɛ bikɛ pal kɛ ɣöö gaat they are very innocent. Thilɛ kɛ duer nhiam Kuɔth dee Kuoth därɛ pal gat kä därɛ liŋ kä därɛ kɔn ka̱m min go̱o̱r kɔnɛ. So canɛ gaat kɔn canɛ kɛ jiök ɛn ɣöö tëëkɛ mia̱ tuɔɔkni kä go̱o̱r kɔn pal kɔn diaal banɛ pal. All of us, we need to pray. Ɛn kɔn gaat kä gua̱a̱mɛ la nɛ nyuur kɔn diaal bakɔ pal. A walɛ mi pal ŋak bɛ make sure ɛn ɣöö cɛ duŋ nuɔ̱ɔ̱rä cɛ bi ba̱ny raar bɛ dhil mat palä. So most of the time mi pal kɛ la kɛn wä Kuoth ci nɛy go̱o̱r kɛ ko̱o̱r, but no̱o̱ni mal. Ɛ yɔ mi cɛ ben pal bɛ ben jɔɔy no̱o̱ cɛ ko̱o̱r ca ŋuɔ̱k ni rɛy pal. So they don't know what is happening, but they are trying to understand. Ma kɔn diaal can jɛ lat lo̱cni gan kɔn ɛn ɣöö te kɔn kɛ ko̱o̱r mia̱thi̱n. Nyieeny kɔn kɛ kumɛ Junub Sudan, but lo̱k kɔn ni ɣöö cuɔt kɛ kɔn pi ciɛ lo̱k kɔn ni ɣöö yak kɛ kɔn. So canɛ jɛ go̱r ɛn ɣöö banɛ jɛ la̱t gaat kɔn banɛ pal kɛɛl kɛ kɛ bi gat a lät nhiam palä. Ala ɣöö bia ŋa̱c ɛn ɣöö every day mi puɔth i̱ kuändu mani South Sudan rɛy palä. Pal tëëkɛ power. Pal tëëkɛ power. Yio̱w tekɛ kɛ power. Cieŋ ɛ dan cä ruac about power duŋ yio̱wni. So kɛn ti diaal tɔ̱ kɛn diaal tekɛ power mɛ luäŋ mɔ. Please do it. Kä bi encourage ni na gua̱a̱mɛ ciɛ kɛ nɛy diaal ti la̱t kɛ jɛ. Yɛn nɛ kɔ diaal ti thop kɛ news ni kɛ thok Nuäärä. Ala ku yɛn moral ku yɛn support. Ci lɔcdä cɛ tɛth kɛ yɛ. Nyandɔw, thank you. Thank you. Ciek Yiël, tɛth lɔcdä kɛ ji̱ mi lätdi di̱t ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. 2 days ago mëë bä kulɛ ben live ɛn thilɛ blood pressure, but I think that day it was almost happening. 'Cause thilɛ ram ben raar kä yɛ, then we feel down. Cɛ rɛ min dhɔr kɛ lo̱ yɛ thuɔ̱k. So min cia ben raar cia nɛy luäk ben jiök ɛn ɣöö thank you. Nyaŋ Giɛr Panan, thank you. La bi ko̱r mi di̱i̱t bi bä tɛɛr. Emmanuel Jal, thank you. Tɛɛr ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛnɛ radio ni tin kɔŋ ti ba na la ba kɛ ben, ba na ben jakɔ bia feel, bia tekɛ hope. Kɛ hope mi cɛ li̱w, mi ci hope du mi cɛ li̱w, thilɛ mi la luäŋ kɛ lätni. But if you still have hope, la ja ŋäc ɛn ɣöö okay gɔaa, tëëkɛ mi dɔ̱ŋ mi dee lɛl. Tëëkɛ dee dhɔal mi do̱ŋ tit, just it came in my mind. Tëëkɛ dee dhɔal mi do̱ŋ tit cɛ ben. Cɛ gua̱ndɔɔŋdä cɛ bɛ liɛy. Cɛ gua̱ndɔɔŋdä jiök gua̱ndɔɔŋdä, gua̱ndɔɔŋ thokdu tëëkɛ lɛc. Kä gua̱ndit ci lɛc kɛ bä raar. Cu gua̱ndit cu lɔcdɛ cuɛ jiääk kɛ gua̱a̱m mi do̱ŋ tit. Cɛ wee ɣän tëë kɛɛl mi ca ŋa̱c rɛy tëëkɛ. Cɛ wee mi ci leydu bɛy. A ti kɛ rökdu mi ci bɛy. Cɛ wee la ja̱ ŋäc ji̱ ɣöö tëëkɛ mi la bɛc rɛy tëëkɛ. Cɛ wee mi ci lɛc ku cikɛ bä raar. Cɛ wee la ja̱ ŋäc ji̱n wee ci tekɛ power mi tɔɔt mi ci bath kä ji̱. Min ci gat lia̱a̱ nhial nɛnɛ. Cɛ gua̱ndɔɔŋ jiök gɔaa. Ka a lawä ni kä tir lɔn kɛ lɔ käp. Kɛ cɛ ŋa̱c ɛn wee cakɛ bi cam a gua̱ndit. A lawä ni kä tir lɔn kɛ lɔ käp. So kuɛ guic kɛ guic ram mi di̱i̱t. A raan ɔ kuɔ guic rɛydɛ bɛ diany. It's a very long story, but I just try to do it in short way. So guic ɛ gɔaa. Lec ku cikɛ bä raar, aŋu mi ŋot. So ci power du cɛ jiɛn ɛ cäŋ lɛ la kam ci gat ca la wä ri cɛ kɛ thop ci nyɛn kɛ tɔy kɛ ti däri nyuɛ cɛ kɛ kam gua̱ndit. Ŋäc jɛ ɣöö ci gua̱ndit kɛ bi lɔ cam kɛ gua̱ndit cɛ thil lec. So the same as us, mi ci kuäär malä cɛ kɔn gueny duɔ̱ɔ̱p ɛ walɛ, cɛ kɔn naŋ nhiam, canɛ jɛ go̱r ɛn ɣöö banɛ tekɛ moral. Canɛ jɛ go̱r ɛn ɣöö banɛ wee wä nhiam, but gi̱ sɛt ɛn ɛmɛ ram mi te wi̱c mi di̱i̱t a wee guic kɛ wi̱c mi di̱i̱t. Ala wä bɛ wä jek. Yɛn nɛy diaal ti ka̱n ciötkun ka̱n kɛ cual, tɛth lɔcdä kɛ yɛ. Ala ɣöö muɔ̱ɔ̱c a tham, muɔ̱ɔ̱c a tham, Gattuaŋ, thank you. Lät di lat mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, Galuk, thank you. Mɛni yɛn nɛy ti diaal ti ka̱n ciötkun lat. Kä ram ɛn dɔ̱ŋ min ci dee ruëc ɛlɔ̱ŋ, Mama Mual Diaal. I really appreciate what you are doing. Muɔrɔ la la thop bi la ba bä kɛy ni ɛn duel guamɛ la ɣöö mi ta̱a̱ mac dee yɔt derɛ wä wak ni kä South Sudan. Ala ɣöö that's it. Yɛn diaal wiaa kɛ wä nhiam. Cuɔmɔ rɔɔkun bi kuäär mal bɛ yɛ moc kɛ pual pua̱ny mɛ yɛn nɛy diaal ti la te kä comment ni guamɛ yɛn nɛy diaal te share yɛn kɛ. This is a teamwork. Ɛmɛ lät kɔn. Lät kɔn ni teamwork. So canɛ wä kɛ wä nhiam. Rɛy ladan. Green Town, you are doing a very good job. Thank you so much. Yɛn diaal cäŋ cin ciötkun bi mention kɛn diaal. But bɛ jiök ɛn ɣöö thank you. Nɛy diaal ti muɔc kɛ thumbs la te ran a te thi̱n nɛnɛ. I really appreciate. God bless you. Yɛn nɛy diaal ti pal canɛ ŋot kɛ mi te kɔn rɛy palä. Kɛ ɣöö kärɛ kɔŋ thuɔ̱k ci lɔcdan bi tɛth a walɛ kä banɛ mɔɔr alan. Bɛ cu thuɔ̱k a walɛ kɛ ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r thuɔ̱k. No, we need to keep going. We need to keep praying. We need to keep hope. Peace and love forever. Thank you. Bor Share for life. Bye bye.